Make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you. We will, we will." Di'ak loos, ha'u hakarak fila lalais mai fila fali iha Tiklai relasiona ho preokupasaun no mós limitasaun ne'ebé mak mana Zivone foin temi. Liuliu ho kazu sira ne'ebé maka ita haree, ita akompaña, ita esperiénsia katak limitasaun, ohin diretór hateten katak Estadu seidauk kaer ema ida. Maibé iha duni realidade ne'e kolega sira ema hotu akompaña, iha duni realidade ke limita espresaun ba liberdade iha mundu dijitál, liuliu iha Facebook sira akontese barak. Entaun, ita-nia intervensaun oinsá husi TIC liga ho mana Zevone ninia komentáriu katak iha duni, iha ne'e liuliu liga ho ita-nia vizaun ba foin-sa'e sira iha era dijitál. Será que oportunidade barak no limitasaun sira barak ne'ebé oportunidade iha, maibé iha limitasaun barak ne'ebé hatuur husi governu rasik, ka Estadu rasik, halo com que ema la brani atu ezerse sira-ninia direitu dijitál iha era ida ohin loron? Por favor. Ya, dala ida tan obrigadu barak ba oportunidade segundu. Hanesan ema ne'ebé mak bele tau nia an hanesan kategoria jovens mós, ha'u seidauk katuas liu. Ha'u mós la'ós jovens liu. Mas ha'u tau ha'u-nia an iha imi-nia sapatu hanesan ho imi. Katak ne'e primeiru, segundu, hanesan ema ne'ebé maka servisu tomak iha mundu IT, ba ha'u ne'e liberdade ema nian atu hato'o espresaun opiniaun ne'e importante loos. Bainhira nia atu asesu ba informasaun no seluk-seluk tan. Ida-ne'e importante para atu asegura. Mas tanba ita mós tenke haree, wainhira, well, ita-nia lei ne'e la perfeitu. Ohin belun Vone ko'alia kona-ba Kódigu Sivíl ho Kódigu Penál. Ita haree de'it katak ita-nia lei sira-ne'e mós la iha detallu kona-ba definisaun ba kualkér aktus. Tanba ne'e mak ita hamosu lei krime sibernétika ne'ebé mak define klaru loos kualkér aktus ho nia implikasaun sira. Ohin ita ko'alia kona iha devér, iha direitu, proteje mós ema nia privasidade. Dala barak ita mós tenke hatene, wainhira ha'u hakarak aviza mós ba ha'u-nia belun joven sira. Wainhira espalla informasaun iha média sosiál, ha'u sempre uza regra ida para atu hakiduk ba iha kotuk 5 second antes ha'u partilla informasaun. Tanba ha'u tenke hatene, sira mundu jornalizmu sira uza prinsípiu ida hira, kode étika ida be, 4H. Sanulu. Mas ida what, when, where, how, who. Ida prinsípiu ne'e tenke hanoin didi'ak antes ha'u partilla fali informasaun. Tanba saida, dala barak informasaun ne'ebé partilla ne'e nia objetivu ne'e ida de'it atu toka ita-nia sentimentu. Entaun, ita halo afiliasaun ka aliansa ho artigu ne'e, sein hanoin dala rua dala tolu, ita partilla. Ita partilla, mas na realidade ne'e, ita la hatene katak informasaun ne'e loos duni ka lae, é verdade duni ka lae. Nia mai husi source ida ne'ebé maka loos duni, katak sin, ida-ne'e informasaun loos. Dala barak ne'e tenke hein uitoan antes ita partilla, ne'e primeiru. Segundu, buka para atu hatene informasaun ne'e husi fontes ne'ebé mak seluk. La'ós iha Facebook de'it. Ita bele husu ba kolega ruma ne'ebé mak hatene kona-ba posting ruma. Ou ka ita search iha Google kona-ba artigu ne'e, loos duni ka lae. Dala barak, liuliu agora iha mundu ida agora ita bolu be artificial intelligence. Obama nia oin de'it, ema bele halo sai ba Bill, saida, na'in ba Microsoft ne'e. Bill Gates. Obama nia oin ho Bill Gates nia oin sira bele halo hanesan tiha. Ba iha eventu ne'ebé maka la hanesan. Mas ema hanoin katak ne'e Obama, mas na realidade ne'e la'ós Obama, ne'e Bill Gates nia foto. Iha artificial intelligence ne'e perigozu liu tanba nia bele halo buat hotu-hotu para atu dehan katak ita-boot ne'e, ita-boot duni, la'ós ema seluk. So, ita foin ko'alia kona-ba Facebook, seidauk tan ita ko'alia kona-ba, sé mak la hatene be ChatGPT. ChatGPT. Sin. ChatGPT ne'e modelu seluk husi artificial intelligence. Ita-boot sira uluk halo teze tenke hakerek buat barak. Mas agora ho ChatGPT ita-boot sira bele dehan hakerek ha'u, dehan ba ha'u artigu ida kona-ba dezenvolvimentu sustentável. Artigu kona-ba dezenvolvimentu sustentável nia halo hotu kedas ba ita-boot sira, ita-boot sira tinggal copy and paste, submete. Ne'e risku boot ne'ebé maka agora ne'e ita seidauk to'o iha ne'ebá, mas mundu agora ne'e evolve. Ita seidauk hatene kona-ba plataforma sira seluk hanesan Microsoft nian ne'ebé mak mai ho sira-nia modelu be ChatGPT rasik no seluk-seluk tan, ne'ebé risku ne'e iha. Entaun, hanesan pesoál, ha'u ida kapturasaun ba ema hatama iha komarka tanba ema nia direitu, ne'e loloos ne'e labele. Nunka bele akontese, wainhira ema espresa ema nia opiniaun. Mas wainhira ita halo ona difamasaun, verdade ba difamasaun ne'e tenke halo wainhira tesi lia ne'e iha tribunál. Seidauk hatama ba iha komarka, seidauk hetan penalizasaun, mas tenke iha investigasaun ba kazu ne'e. Entaun, hanesan mós wainhira ema seluk abuza ema nia direitu, ema bele halo hanesan. Husu prosesu ne'ebé mak hanesan hodi keixa. Segundu, keta haluha, wainhira ita-boot sira proven la guilty iha tribunál, ita-boot sira bele tuntut balik ema ne'ebé maka halo ka difama ita-boot sira-nia naran através de média sosiál, através de, neste kazu, ita-nia mana Ela ninian, para nia bele husu fali restaura nia naran, bom nome. La iha sistema ida ne'ebé maka perfeitu, Maromak de'it, Maromak mak perfeitu, ita moris mai ne'e mós la perfeitu tiha ona. Ne'ebé, ho prosesu sira naruk ita tenta para atu hadi'a, mas governu faz parte mós husi núkleu ki'ik ida husi ita-nia instituisaun, ne'ebé maka, nasaun, ne'ebé maka reprezenta ita hotu. Nia tenke halo norma ruma, regras ruma, para atu hatuur ida-ida iha koridór. Tanba se lae ita bele halo buat hotu-hotu, sein hatene, entaun tempu ida karik ita-boot sira bele sala, fó sala fali ba governu, nusá mak governu la halo lei kona-ba ida-ne'e. Nusá mak governu la halo lei kona-ba asuntu ne'e. Ami la hatene katak ami envolve atu krime ruma, tanba la iha lei. Entaun, iha koridór ne'e tenke iha regras ruma para atu hatuur oinsá ita atu behave ka ita la'o iha dalan. Obrigadu. Ok. Di'ak, ita basa liman ba ita-nia panelista sira. Ba kolega sira ne'ebé mak iha perguntas karik, bele prepara daudaun, iha konfuzaun, iha interese atu hatene kle'an liután iha parte ruma, bele prepara daudaun. Depois ita iha ita-nia kolega Manuel ko'alia tiha perguntas ida liga ho vizaun foin-sa'e iha era dijitál, depois ita loke sesaun perguntas ba kolega sira. Entaun, prontu, prontu husu perguntas, bele? Ok, faz favor, Manuel. Di'ak, antes de ha'u bá diretamente ba vizaun foin-sa'e nian, ha'u hakarak toka mós asuntu ne'ebé ohin ita-nia oradór na'in-rua ko'alia ona. Em primeiru, mane, atu atinje dezenvolvimentu ne'e. Atu atinje dezenvolvimentu ne'ebé mak sustentável, ekilibradu no periódiku iha teknolojia dijitál ida-ne'e ne'e, presiza kolaborasaun husi entidade hotu-hotu, la'ós parte joven de'it, la'ós ativista de'it, presiza mós kolaborasaun husi setór privadu no mós governu. I liga ba asuntu refere, ha'u hakarak dehan de'it katak, às vezes, governu mós labele main aman demais dehan, oh, direitu sempre limitasaun, sempre limitasaun. Maibé labele sensitivu liu mós. Katak wainhira ita kritika indivíduu ida, sidadaun ida ezerse nia liberdade de espresaun ba governu, ne'ebé mak ne'e nia direitu fundamentál ida, maibé governu mós labele sente hanesan ida-ne'e ne'e sensitivu loos, tanba iha direitu buat ida hanaran dehan liafuan ne'e mak determina. Hanesan ne'e, se ha'u dehan de'it nia na'ok-teen, nia ita bele interpreta oioin, nia bele feto, bele mane, ou bele mós non-binary ka, ita bele dehan hanesan ne'e. Maibé, se ita temi José, ezemplu, se ema naran José ne'e, oh, deskulpa la, oh, la'ós na'ok-teen. Maksudnya, se José na'ok osan, governu osan, por ezemplu. Ne'e mak ita sala duni. Tanba ita bá subjetivu tiha ona, ita-nia persepsaun ita julga subjetivamente. Iha ne'e mak ha'u hakarak hato'o katak la'ós dehan katak dehan ita promove limitasaun iha direitu ne'e, la'ós quer dizer ita dehan, labele kritika lai, kritika nafatin. Maibé ita mós tenke promove mós governu labele sensitivu demais. Ne'e mak ita-nia realidade. No, dala ida tan, ba ida be, Tanba sá mak ha'u sente role ka papél joven importante, tanba presiza iha advokasia ba dijitalizasaun mana dehan ona, no mós treinamentu, workshop, hanesan ohin oradór ne'e ko'alia ona, halo presiza aumenta. Maibé iha literasi, iha diferensa entre digital literasi ou literasi. Literasi ne'e katak atu hakerek no lee hodi komprende língua, ne'e literasia. Maibé digital literasi ne'e abilidade ida ne'ebé mak ita iha atu uza, komprende, no kria. Fó tempu imi hakerek de'it. Agora, ba ida uza ne'e. Uza ne'e katak sá? Uza ne'e la'ós de'it dehan katak ó bá Google, ó buka Google, Timor Plaza NB, por ezemplu, ou Fentun Dili. Ne'e la'ós ida-ne'e, mezmu ke ida-ne'e parte ida husi ne'ebá, mas ne'e núkleu ki'ik ida. Katak oinsá mak ó bele uza laptop ne'e ho di'ak, marka ida-ne'e uza oinsá, no mós ó uza situs ka website sira ne'ebé mak kredivel duni, hanesan ohin oradór balun dehan ona, katak informasaun balun fake. No ida ha'u gosta liu mak segundu ne'e, komprende. Komprende katak saida? Katak mundu de agora ne'e, la'ós kestaun limite ita-nia liberdade de espresaun de'it. Às vezes agora ne'e ema kontrola ita ho informasaun ne'ebé mak iha. Ha'u baibain ha'u dehan ona ba ha'u-nia kolega sira. Ita moris iha era ida ne'ebé mak informasaun ne'e fasil, lalais, no asesivel, maibé ita la hatene, no barak, ita la hatene distinge ne'ebé mak loos. Ne'e loos ka? Tanba saida? Tanba ida-ne'e mak komprende ne'e, komprende atu uza media literasi ne'e, digital literasi importante tanba ó bele distinge ona ne'ebé mak loos, ne'ebé mak sala. La'ós de'it ne'ebé mak loos, ne'ebé mak sala, maibé sumber ka, resources, fontes ida ne'ebé mak informasaun mai husi ne'ebé. Husi website ka ne'ebé, oh, kolega ida naran António José hakerek de'it nia Facebook dehan, oh, tasi sa'e iha be Cristo Rei ne'ebá, oh, ita fiar de'it ka. Ne'e ka labele, tenke ser meteorolojia governu nian mak ko'alia hanesan ne'e, oke, ne'e ita fiar. Tanba ne'e mak importante tebetebes atu buat ne'e mós, tanba sá, ha'u hanoin hanesan edukasaun formál iha eskola, se ita hanoin matemátika, tanba buat ne'e kontestualiza ho ita-nia vida reál. Ita bá kios atu hola volta kuarter, tenke ser matemátika, loos ka lae? Tanba ne'e mak matemátika, polítiku mós hanesan. Tanba ne'e nusá mak ita-nia vida mós envolve an iha vida dijitál ida-ne'e. Tanba sá buat ne'e la introdús ona. Sin, ita iha matéria teknolojia multimédia, mas ne'e ha'u sente seidauk até 25% tama iha ne'ebá mós lae. Tanba ne'e mak, tanba saida, informasaun ne'ebé barak ne'e, nia risku ida mak ne'e, ema bele kontrola ita ho ida-ne'e. Fake news, hoax, ida tan brainwash. Sira hanesan para kontrola ó katak ó-nia persepsaun tanba bainhira ó konsume informasaun barak demais, sira bele kontrola ó-nia persepsaun ba asuntu ruma. No ne'e bele polítika, no ekonómika. Kampaña agora mai imi loke Facebook, ne'e mesak gaba malu de'it. Gaba malu i trata malu. Ida halo trata A, A trata B. Tanba ne'e mak ita tenke ser iha konsiénsia ida, raise our awareness. Konsiénsia ida katak, oh, ha'u ne'e konsumidór ida. Ha'u tenke ser uza tuir, tanba sá, se ita uza la hatene, ema sei fasil atu kontrola ita. Ne'e mak brainwash ne'e ida, hanesan ne'e akontese. No ne'e akontese eskalaun ne'ebé mak boot. Ema bele halo hanesan para ita odi hotu boot líder ida, por ezemplu. Nia mai ho tópiku ida hanesan ne'e, ita hotu-hotu hodi kedas. Ah, ne'e la di'ak, ne'e la di'ak, ne'e la di'ak. Tanba ne'e mak ha'u sente media literasi importante. No ha'u-nia hanoin ida tan katak atu dezenvolve media literasi ne'e, ita mós tenke ser rekoñese uluk ita-nia an, ita-nia kapasidade, ita-nia realidade Timor nian katak ita-nia infraestrutura mós seidauk la'o di'ak. Se ita ko'alia kona-ba direitu ba media literasi, maibé ha'u foin daudauk reprezenta RAELA, ami halo asaun karidade ou asaun voluntáriu ida iha Ermera ne'ebá, iha suku Asulau, Hatulia B. Imajina, komunidade ne'ebé mak barak hela ne'ebá la asesu ba eletrisidade. Ne'e eletrisidade de'it. Seidauk tan internet. Ou koneksaun ne'ebé mak di'ak. Ne'e mak ita atu dehan, ne'e direitu ba ema hotu. Labele hanesan slogan ida ita hakerek por eskritu de'it katak, oh, ida-ne'e direitu ita-nia hotu, maibé ema balun koitadu seidauk iha direitu atu asesu ba ida-ne'e. Nia diferente ho ita, ida kolega ida naran António hela iha be, iha Asulau ne'ebá, Ermera ne'ebá. Lae, ita goza direitu hanesan mezmu devér, maibé por kondisaun sira labele asesu ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u sente, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak tenke ser engloba asuntu hotu-hotu no partisipasaun ita joven nian, la'ós de'it ita sai advokasia ba ita-nia maluk, maibé ita mós tenke ser koreksaun uluk ita-nia an lai katak ita labele fiar informasaun ida-ne'e, ida-ne'ebá fasil liu. Ha'u sente mak ne'e de'it, obrigadu. Di'ak loos. Ok, entaun agora ita loke sesaun ba perguntas. Ba kolega sira, liuliu grupu ida-ne'e karik perguntas feto mane ida, depois grupu ida-ne'e feto mane ida. Ok, so ita iha kolega mane ida, depois feto, kolega feto ida. Oh, sorry, ne'e ba feto ida. Prontu, iha ne'e? Feto ida, mane ida, iha? Agora la iha? Ita iha? Ok. So, perguntas ita hahú husi ida-ne'e, depois, oh, iha ne'ebá mai. Entaun, ita karik ita hahú husi alin feto, depois mai iha ne'e ita terseiru. Faz favor. Entaun, karik ita fó hatete ita-boot nia naran, no mós perguntas, atu dirije ba sira na'in-tolu hotu, ou dirije ba espesifikamente ema ida. Faz favor. Bem, ha'u-nia naran Bela. Em primeiro lugar, ha'u-nia hakru'uk ba meza e também os meus colegas e as minhas colegas estão aqui. Bom dia, boa tarde ba ita hotu. So, ha'u-nia perguntas mak ne'e. Ida primeiru, ha'u dirije ba mana, oinsá ita bele fó kontrola ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak sai ona vítima ba asédiu seksuál iha média sosiál. Pergunta segundu, ha'u dirije ba ha'u-nia maun, oh maun, ita-boot hanesan ema IT ida, bele ka lae, ba futuru ita-boot kria dadus ida, atu nune'e bele fó kontrolu ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka sai ona vítima. Ezemplu, hanesan ha'u, ha'u hakarak manda ha'u-nia imajen ne'ebé porno ba ha'u-nia namoradu. Entaun hanesan iha dadus ne'e fó kontrolu hela mai. Ha'u labele manda tanba dadus ne'e fó kontrolu ona mai ha'u. Se karik ha'u manda ba ha'u-nia namoradu, orsida bele dadus ne'e kontrolu, orsida bele hanesan ema fó kontrolu, bele fó sai iha média ou publika ba ema hotu. Obrigada. Di'ak, obrigadu ba biban. Ha'u naran Aminu. Iha ne'e ha'u kontente loos, wainhira hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ne'e hanesan oportunidade ida mai ami joven, i ita hotu-hotu joven, idade liután maka diretór ezekutivu. Di'ak, hanesan ohin, primeiru ha'u dirije kedas perguntas ba parte governu nian, husi diretór ezekutivu TIC. Ohin, se la sala ha'u rona mós, ohin foti ezemplu ida husi Xina no Koreia, agora daudaun iha média liuhusi teknolojia sira avansadu tebetebes. Agora prosesa ona ba iha 6G. Entaun, kompara ho Timor-Leste, ba ona iha 4G, maibé ohin ita konsiente katak sei iha 3G. Entaun, fallansu ida-ne'e ne'e, governu iha kontrolu ka lae? Nu'udar parte governu iha haree mós ba asuntu sira-ne'e ka lae? Ohin ita ko'alia kona-ba iha era dijitál, maioria iha ita ninia Dili laran de'it mós asesu liña internet ne'e ne'e araska tebetebes. Atu download tuir buat ida susar. Sá tan ita kompara ho iha foho. Bá tan ami-nian iha fatin barak liu ne'e araska liu. Telemor, Telkomcel, TT, ida tan foin mosu daudaun ne'e hamriik hotu, mas loke la sai. Ne'e governu ninia haree ne'e oinsá foti medida ruma hasoru kompañia Timor Telecom, Telkomcel no Telemor iha ka lae? Iha lei ruma para regula sira ka lae? Ita lakohi kompañia sira mai husi rai-liur, lori hotu Timor nia rikusoin ba rai seluk. Bele, maibé tenke fó mós sentimentu ida ne'ebé ke ema hotu-hotu konfortavel tebes para oinsá mak atu bele utiliza. Hanesan ohin, ha'u bá fali ha'u-nia biin, mana Zevonia, nu'udar juventude i ativista, reprezenta mós feto sira hotu. Hanesan kazu ida ne'ebé maka foin lalais ita hotu-hotu asesu, ita-nia kolega ativista Ela Variana, ne'ebé maka halo kontesta ba reprezentante feto sira seluk, halian feto seluk ninia lian, maibé ikus hetan fali akuzasaun husi maluk sira seluk, maibé la haree ba konteúdu ne'ebé maka antes diskusaun, maibé foti liu kedas konteúdu ikus hodi halo akuzasaun. Entaun, nu'udar juventude, nu'udar ativista ida, i hanesan mós, ohin aproveita, parte governu iha ne'e bele ka lae iha, ita bele haree mós asuntu sira-ne'e. Atu nune'e labele hamate liberdade de espresaun ita-nia maluk joven feto sira, inklui mós mane sira. Wainhira atu halo asaun ruma, sente ta'uk tanba governu uza podér para hanehan ema seluk. Entaun, karik atu kria lei ruma, hanesan lei esposu kriminaliza difamasaun. Momentu wainhira ita-nia maluk estudante hamutuk ho sosiedade sivíl halo kontesta, demonstrasaun hasoru governu liu ba Ministériu Justisa. Ne'e kontra lei ida ne'ebé ke ema hotu-hotu konsiente ona, liuliu maluk jornalista sira, katak bele hamate liberdade espresaun. Wainhira jornalista ruma karik hatún notísia ba kontra instituisaun governu sira, ka ema pesoál governu balu, sente la di'ak, orsida bele halo kondena. Entaun, governu ninia mandatu liuhusi, ita haree katak ba kaer ukun ne'e liuhusi partidu polítiku. Entaun, partidu polítiku labele hasai lei ruma liuhusi ukun ida ne'ebé mak sira iha. Entaun, halo lei ida iha sira-nia mandatu tinan 5, hodi haluha prosesu tomak ne'ebé maka sei mai wainhira sira la iha. Entaun, liberdade lei balu ne'ebé ke ladún di'ak no la favór ba ema hotu, ho hanoin parte governu iha ne'e, oinsá mak atu bele toka wainhira hasoru instituisaun governu sira ne'ebé mak relevante. Obrigadu. Karik iha buat ruma orsida ita diskute tan. Tes. Di'ak, obrigadu. Ha'u tenke hamriik tanba ha'u hakarak iha kotuk sempre bele haree ha'u tanba biasa ID falsu, mas sempre subar an iha ID falsu hodi difama ema. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós oportunidade, maibé ida-ne'e ita hotu nia responsabilidade. Bainhira ita la iha responsabilidade, buat ne'ebé ohin ita rona sei la fó benefísiu mai ita. Di'ak, dahuluk ha'u-nia respeitu ba maubere no buibere sira hotu ne'ebé ohin partisipa iha sesaun ida-ne'e. Ha'u naran Tiago Flávio, biasa bolu Kiak Lemorai, ha'u husi munisípiu Lautém. Di'ak, ha'u-nia pergunta simples de'it. Maibé, hele. Sorry, ha'u foin hakerek. Di'ak, ha'u-nia pergunta simples, maibé ha'u hakarak ko'alia uitoan antes tama pergunta. Di'ak, ohin ha'u rona oradór na'in-tolu, ya, ha'u ko'alia liu ba internet. Internet ha'u hanoin karik ba ema seluk, ha'u hanoin di'ak ou aat, ha'u la hatene. Maibé mai ha'u, internet ne'e, nia di'ak iha no nia aat iha. Nia di'ak mak parte ida ita bele dehan katak GPF products, ne'e di'ak mai ita, tanba liuhusi ida-ne'e ha'u bele hetan informasaun hodi mai partisipa iha ne'e. No internet nia aat, parte aat mak ema balun halo uza ID falsu ou halo akun falsu hodi difama ema ou abuza ema ou hodi post ema balun nia privasidade. Pokoknya halo diskriminasaun ba ema seluk nia direitu. Di'ak, pergunta segundu, ita ko'alia kona-ba direitu, ha'u hanoin ita hotu iha direitu atu uza tuir ita-nia hakarak. Maibé, na realidade agora, barak mak sempre uza internet la tuir nia kritéria, la tuir sira-nia responsabilidade. Maibé hanesan halo hodi sai hanesan instrumentu ba sira-nia an, hodi abuza ema ou difama ema. Di'ak, obrigadu ba. Karik ita-nia perguntas ne'e liga ho internet ne'ebé negativu no pozitivu, ne'ebé karik orsida mana Zevonia no mós panelista seluk bele mós fó komentáriu uitoan kona-ba ida-ne'e. Maioria pergunta sira ha'u haree hotu-hotu halo alista, entaun karik ha'u fó direta ba iha TIC Timor, tanba ita iha perguntas mai liuhusi panelista na'in-rua. Faz favór. Obrigadu ba pergunta sira. Sira ne'ebé mak la husu pergunta ne'e sira rugi. La iha pergunta ida mak la loos, iha inglés dehan katak there is no stupid questions. I ne'ebé mak la husu ne'e mak lakon. Ne'ebé, Di'ak liu ne'e ita husu para ita, ha'u mós aprende husi imi, tanba ha'u mós la maka'as liu. Iha buat balun mós imi bele foti husi ha'u. Ne'ebé ha'u hakarak hato'o obrigadu barak ba partisipante sira ne'ebé maka husu ona pergunta. Ba pergunta primeiru, alin Bela nia pergunta. Kona-ba bele ka kria dadus ba kontrolu maluk sira ne'ebé mak sai ona vítima. Resposta simples, bele. Mas keta halo ha'u viola fali ita-boot sira-nia direitu no privasidade. Tanba dadus ne'ebé mak imi fahe ho ami para atu kontrola. Keta halo orsida utiliza sala, i loloos ne'e para atu fó protesaun, mas bele utiliza ida-ne'e la loos fali. Ne'ebé resposta ba ida-ne'e, kona-ba kria dadus ba kontrolu maluk sira ne'ebé mak sai ona vítima. Ha'u hanoin saida mak ita halo ne'e, dalan ne'ebé mak ita halo, através de, ho inglés dehan jalur hukum ne'e, ida-ne'e mak loos liu. Por ezemplu, se ha'u het, ha'u sente katak ha'u, ema ofende ha'u, ema espalla ha'u, nia foto ne'ebé maka la loos, sein ha'u-nia autorizasaun, ha'u tenke hato'o keixa. Labele sai vítima hanesan ohin, se ita-boot sira nonook, bullier, ema ne'ebé maka bully ne'e ho Tetun saida mak? Ema ne'ebé mak goza imi-nia privasidade, sei sai maka'as liu. Tanba iha imi-nia silénsiu, ta'uk, nia sei aproveita silénsiu ka ta'uk ne'e hodi aproveita másimu liu. Labele ta'uk para atu hato'o keixa, para atu proteje imi-nia privasidade no direitu sira. Iha dalan rua ne'ebé mak ita-boot sira halo, ida mak ita-boot sira ba Provedores Direitos Humanos, PDHJ, ida seluk mak ba PCIC. Para hato'o duni keixa katak iha ema ne'ebé maka ha'u sente, ha'u sai vítima, tanba nia espalla ha'u-nia informasaun. Iha segundu mak ita halo prevensaun ne'e. Katak buat ne'ebé mak la presiza fahe, la presiza fahe. Ha'u tenke set ha'u-nia be account ka konta iha média sosiál ne'e ho privasidade ne'ebé maka rigorozu liu, para ema labele naran foti ha'u-nia imajen ka, ne'ebé mak ha'u rai iha ne'ebá. Terseiru mak wainhira imi fó tau imi imajen, ha'u foti ezemplu iha Facebook. Iha kada imajen ne'ebé mak imi atu fahe ne'e, imi bele halo filtrajen para atu dehan katak ha'u atu fahe ba públiku ka, ha'u atu fahe ba ha'u-nia kolega ka, ou ka ne'e ba ha'u de'it. Ne'e imi bele halo. Mas ha'u-nia opiniaun jerál ha'u atu dehan ba alin sira hotu, labele haluha imi-nia digital footprint. Katak wainhira imi rai ona imi-nia dadus iha internet, ohin panelista balun dehan ona, you have no right, you have no control over it. Ita la iha kontrola ona kona-ba ida-ne'e, tanba imi la hatene imi cek imi-nia komputadór ka lae. Iha komputadór ne'e iha folder naran temp, TEMP. Foto imi-nia média sosiál, imi-nia kolega sira ne'ebé mak imi amigu, ne'e iha ne'ebá hotu. Nia rai hotu ona iha ne'ebá. Tanba saida, Facebook lakohi halo tráfiku ne'ebé mak todan liu. Entaun nia rai tiha dadus balun iha imi-nia komputadór. Se imi bá iha temp folder ne'e, foto sira ne'ebé mak imi iha, iha imi-nia média sosiál iha Facebook, ka foto imi-nia kolega sira ne'ebé mak iha imi-nia konta, nia rai hotu iha ne'ebá. Para nia wainhira nia load ne'e, nia load lalais liu, tanba nia la halo koneksaun ba Facebook nia server iha nasaun seluk, mas nia foti dadus balun ne'ebé maka rai ona iha imi-nia komputadór. Entaun, partilla de'it buat ne'ebé imi bele partilla, i ne'ebé mak labele partilla, labele partilla. Doben husu karik, amor, iha fatin para própriu para ita haree, ita hasoru malu, mas atu haruka ba ó, deskulpa ona, deskulpa la, mas ne'e, hanesan ha'u-nia avó dahuluk iha 99 halo be iklan ba be konsulta populár ne'e, segredu ha'u-nian. Ne'ebé labele partilla buat ne'ebé mak la merese atu partilla. Doben ne'e seidauk jadi. Ida kaben-na'in de'it mós sei halo, sá tan foin iha relasaun. Ne'ebé evita, lalika halo, moris ne'e, life is simple. Don't complicate it. Lalika komplika moris. Entaun, evita ida ne'ebé mak la presiza atu fahe. Resposta simples ami bele halo, mas ha'u hanoin ne'e di'ak liu ne'e, di'ak liu lalika halo buat sira hanesan ne'e tanba ladún di'ak. Subliña mós ohin pergunta balun ne'ebé mak liga ho ita-boot nian, liuliu kona-ba lei hamate liberdade espresaun no seluk-seluk tan. Ha'u konkorda tebes, governu labele sensitivu. Governu ne'ebé mak sensitivu ne'e nunka mais bele aprende. Nia nunka mais bele akomoda saida mak nia sidadaun sira hakarak atu hato'o. Konstituisaun maka garante ema nia liberdade de espresaun. Se wainhira ema ko'alia, se ha'u mak iha governantes nia fatin, ha'u parte husi sistema, ha'u rona barak liu. Ha'u rona barak liu, ha'u buka hatene katak informasaun nia hato'o ne'e di'ak loos duni ka lae, verdade duni ka lae. Se la verdade, ha'u mós uza espasu sosiál ne'e para atu halo klarifikasaun. Direitu para atu hatán, direitu para atu resposta ne'e ha'u tenke uza. Para atu hato'o loloos informasaun verdade ne'e, informasaun loloos mak ida-ne'e. Entaun, ida para atu hamate ema nia liberdade espresaun ne'e, ha'u konkorda absolutamente, kualkér governu loloos ne'e, tanba ita-nia Konstituisaun rasik maka asegura tiha ida-ne'e katak ita tenke. Sidadaun, ha'u mós faz parte sidadaun. Iha liberdade para atu hato'o espresaun ne'e. Agora, mas, wainhira ita ultrapasa ona ita-nia direitu, ita tama ba domíniu ema seluk nian, hodi difama ema seluk nia direitu. Entaun ita iha devér mós atu dehan katak, ou Estadu iha devér mós atu foti medidas ruma wainhira ema ne'e hato'o keixa ba instituisaun relevante atu halo investigasaun. Entaun, konseitu ba liberdade de espresaun ne'e, konseitu ne'ebé maka dala barak ne'e ita fó, mós ita simu. La iha dehan one way de'it, ita fó de'it, mas ita labele simu. Ne'ebé, ba ha'u atu fó resposta badak de'it, ha'u hanoin, até data, em geral, ita governu iha perspetiva ida la hamate ema nia direitu para atu hato'o opiniaun. Pergunta seluk mak kona-ba 4G, 3G, fallansu sira ne'ebé mak governu iha kontrola ka lae, liña asesu. Fulan Fevereiru karik, Marsu. Wainhira mosu rai nakdoko iha Alor, ne'ebé maka afeta ba infraestrutura Telkomcel nian. Durante semana ida ne'e ita hotu-hotu la iha asesu internet. Loos ka lae? Marsu karik se la sala. Ha'u halo de'it peskiza iha Facebook atu hatene oinsá Timor Telecom, Telemor, Telkomcel lori todan. Ida maka ita-nia kolega Vonia kritika, lamentasoens, hato'o lamentasaun katak internet lentu, bla, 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 to'o liafuan apá amá sai hotu. Lae, loos ita-boot, ema seluk. Mas ida-ne'e forma ida para atu hato'o ita-nia frustrasaun, ne'e? La iha modelu seluk para atu hato'o mensajen diretamente ba ema boot ida tanba ha'u la iha direitu, ha'u la iha asesu ba nia, entaun tenke uza nia formatu sira hanesan média sosiál para atu hato'o nia lamentasaun. Entaun governu tenke uza opiniaun sira ne'ebé mak hato'o iha média sosiál para nia atu jere nia polítika públiku ne'ebé mak di'ak liu. Agora, kona-ba regularizasaun, ita iha 2022, ita liberaliza ona ita-nia merkadu telekomunikasaun, tanba ne'e mak ita operadores tolu. Mas, ba imi hotu-hotu nia informasaun para hatene, bele hakerek, se bele hakerek. Operadores tolu ne'e iha limitasaun teknolojia. Tanba ita la iha kabu fibra óptika através de rai-maran ka tasi okos, ne'ebé mak fornese banda larga ne'ebé boot liu ba operadores sira. Entaun sira uza teknolojia ita bolu microwave, ne'ebé mak sira uza antena, tiru ba fatin ne'ebé mak sira hetan internet mai. Telkomcel, Telemor, Timor Telecom uza hotu teknolojia microwave. Teknolojia microwave ne'e iha limitasaun nia bandwidth. Nia másimu ne'e ba bikan, deskulpa, ne'e la'ós liafuan aat, bikan ne'ebé mak sira tau iha antena leten, iha be tore leten ne'e. Imi labele hanoin aat fali. Ne'e nia másimu kapasidade ne'ebé maka bikan ne'e bele suporta através de nia frekuénsia ne'ebé mak nia tiru husi pontu A ba pontu B ne'e. Ne'e másimu ne'e 5 Gbps, la liu. Másimu. Entaun, se operadores ida iha másimu 5 Gbps, operador seluk 5 Gbps, ida seluk 5 Gbps. Em total ne'e ita iha kapasidade por volta de 15 Gbps de'it. Mas ita-nia utilizasaun internet ne'e agora la hanesan tiha tinan hirak liubá. Ema ida bele, satán uza telefone Xina nian, ne'e SIM card haat iha karik. Se SIM card haat ne'e mak uza hotu internet, ne'e númeru ne'e sai maka'as. Entaun, ho be kontestu de agora, ita-nia infraestrutura memang la bele ona atu sustenta utilizasaun banda larga tuir ita-nia demanda. Tanba ne'e mak governu hahú ona investe iha ita-nia kabu submarina, tasi okos, fibra óptika. Ne'ebé mak fó kapasidade ne'ebé maka ha'u bele dehan katak boot liu, dala 40, 50 karik, kompara ho ita-nia kapasidade ida agora, boot demais. I ita bele uza to'o tinan 10 mós nia bandwidth ne'e sei resin, sei natoon. Ne'ebé ita espera ho esforsu ne'ebé mak governu halo, nia sei la'o to'o iha dalan ne'ebé mak ita hotu-hotu espera. Agora, se nia lentu, sé mak tenke regula? Governu tenke regula. Governu regula husi sé? Sé mak hatene governu, instituisaun ne'ebé mak regula telekomunikasaun? Iha governu. La'ós TIC mak ne'e, TIC haree governu nian de'it. Mas ba públiku sé? ANC, Autoridade Nacional das Comunicações mak haree. Regula lala'ok telekomunikasaun, ou setór telekomunikasaun iha Timor. Sira mak iha lei própriu atu regula lala'ok operadór sira. I agora daudaun ne'e sira sei halo tan esbosu lei atu hadi'a liután sira-nia Dekretu-Lei 15/2012, atu hadi'a liután para atu iha detalle liután oinsá atu detalle para atu regula operadores di'ak liután. I inklui mós dalan ida para ha'u lakohi atu simu mensajen husi komersiál husi operadór sira. Ita simu mensajen husi Telemor ne'ebé mak tama iha ita-nia telefone ne'e barak loos, maske ha'u la solisita, mas mensajen tama. Entaun nia iha direitu ne'ebé mak sira tenke dehan katak direitu atu lakohi simu. Tenke regula para ema, wainhira ema uza SIM card operadores ruma, nia iha direitu ruma atu asina katak ha'u lakohi atu simu ita-boot nia promosaun ka saida-saida iha telemóvel. Ne'e sei ANC maka sei regula ne'e, ita iha prosesu para atu hadi'a ba iha ne'ebá. Internet di'ak ka aat, ha'u fó fali ba ha'u-nia belun na'in-rua para atu hatán fali. Di'ak, ha'u sente internet aat sientifikamente atu resposta ida-ne'e mak maun, ami-nia maun oradór ne'e, maibé ba ha'u reprezentante joven hanesan mós maioria partisipante ne'ebé ne'e, ami haree mak ha'u, ha'u-nia maneira haree maka monopóliu hanesan mana temi ona, temi hela de'it katak wainhira empreza ne'ebé mak kontrola área ou hanesan área telekomunikasaun Timor nian mak uitoan de'it, no la iha kompetisaun entre sira, maka buat monopóliu ne'e akontese. Hanesan, por ezemplu, analojia simples ida, ita bá iha merkadu, por ezemplu, ita bá hola ikan. Se ema fa'an ikan mak barak, folin ne'e sei tun. Sira sei hatun folin. Iha sorin hatun, iha sorin hatun para atrai sé mak hola ninia barak liu. Maibé se ema ida fa'an ikan ne'e mak uitoan, entaun folin ne'e sa'e. Seidauk tan nia kualidade husi ikan refere. Ne'e ita hanoin fali ba telekomunikasaun ita-nia. Ita-nia só tolu de'it. Timor Telecom, TT, Telkomcel. Tanba ne'e mak ha'u, ida-ne'e hanesan perspetiva husi ha'u-nia, i ha'u la'ós expertise iha área ida-ne'e, no hanesan lori de'it perspetiva konsumidór hanesan mós ita hotu, tanba internet ne'e memang hanesan ohin maun hatete ona katak internet ita-nia ne'e, iha hakerek mak por escrito mak dehan 4G, maibé realidade 3G hela, ou bele dehan 2G hela, karik ita iha bagian ne'ebá mak asesu ba internet. Tanba ne'e ha'u sente presiza duni Estadu tenke ser iha hanesan autoridade ne'ebé mak iha podér ou kompeténsia ba asuntu hirak-ne'e, tenke ser kontrola duni ho maneira ne'ebé mak sériu, tanba mundu agora dijitalizasaun com dezenvolve la hein Timor. La hein Timor atu hadi'a nia estrada to'o bagian ba aspalte lai mak dijitalizasaun dezenvolve lai. Sira la'o nafatin. Ita foin duni, ita husi 2G ba 3G, 3G atu ba 4G mós la di'ak, ema agora hanesan ohin maun hatete ona. 6G tan ona. 6.0, oh, bele hatete hanesan ne'e. No, ema la hein ita. Tanba ne'e mak mundu reál ne'e hanesan ne'e. Hotu-hotu kompete, kompetitivu demais. Ohin fiber, ohin dehan fiber optic atu tama, Greater Sunrise atu tama, ita atu tama ASEAN, ASEAN mós atu tama fali ita. Kompetisaun ne'e la'o nafatin. Tanba ne'e mak di internet ida la di'ak, ita labele hanoin de'it dehan ke ohin ne'e maioria dos casos ita toka liu asuntu liberdade de espresaun. Maibé ita haluha tiha katak mundu ida agora funsiona uza dijitál de'it. Por ezemplu, atu servisu de'it, ó tenke ser hatene halo minutas iha buat sasán sira hanesan ne'e, por ezemplu. La'ós hanesan agora ita halo minutas iha lapizeira ho buku de'it ne'e lae. Tanba ne'e mak skill ida-ne'e ema prefere liu. Excel, Word, sempre tama atu kualkér otro área, direitu, saúde, profesór, ser-ser de'it, rekerimentu além de dehan 10 anos de experiência, maibé sira husi rekrutamento tenke ser hatene mós buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e mak ha'u sente se ita la tau konsiderasaun ne'ebé mak sériu liu ba ida-ne'e, ita sei tertinggal tiha. Katak ema sei halai liu, ita tama ASEAN, ema hotu-hotu ida-ne'e. Indonézia introdús tiha ona buat ida e-government. Até ke ita, ha'u nonton iha be televizaun só rona hela Jokowi dehan e-government, e-government, ha'u dehan e-government mak saida. Afinál, e-government ne'e maneira ida, orsida sei esplika diretu Simão. Maibé e-government ne'e maneira ida ne'ebé mak bele desburokratiza sistema governu ninian. Labele hanesan ita-nian ne'ebé foka liu ba lori map tenke ser kór mean, map tenke ser kór kinur, depois mai tenke ser tersa de'it, depois kuarta labele mai, kinta mak mai fali. Depois amplop iha laran, seidauk tan balun husi kotuk tan. Tanba ne'e mak ita hamnasa, maibé às vezes ita mós haree hela ida-ne'e, loos ka lae. No ita moris ho ida-ne'e, no ita halo buat ne'e hanesan tiha baibain tiha. Tanba ne'e mak ha'u sente tenke ser iha konsiderasaun mútua entre setór hotu-hotu, joven, entidade hotu-hotu. Ha'u sente maneira ida, obrigadu. Di'ak, la baruk, ko'alia kona-ba direitus umanus ne'e. Wainhira governu tuir sorin tan ita kontente loos. La'ós aat, maibé fahe, fahe. Oke, ha'u bá lai ha'u-nia kolega, ha'u-nia maluk husi Lospalos. Kona-ba internet di'ak ka la di'ak ne'e ha'u lalais hatutan de'it, internet ne'e la di'ak ida agora ita hasoru ne'e mak monopóliu ne'e. Maibé, governu esforsu ona atu halo fiber optic mai Timor. Maibé iha perguntas barak iha ha'u-nia ulun. Fiber optic ne'e mai sei asegura ita hotu ka lae? Wainhira internet baratu liu ona, ha'u sente fasil liután ita hasoru risku. Ida-ne'e mak polítika governu presiza halo. Ita ezije internet baratu, sin, ne'e parte husi direitu. Maibé, governu mós tenke asegura polítika ida ne'ebé maka atu asegura ema ho internet baratu sira-ne'e. Tanba ita sei hasoru risku boot liu. Iha nasaun boboot sira ne'ebé internet livre ne'e, ema sira ne'ebé mak liuliu halo servisu barak iha direitus umanus, jornalista, sira risku aumenta aas. Polítika ne'e importante. Ne'e hanesan rekomendasaun husi AJTL ba governu atu haree fiber optic mai, maibé polítika ida atu asegura, atu tetu, halo uza indikadór sira ne'ebé maka bele uza internet freedom ne'e ho seguru ne'e, saida, relasiona ho ema nia hotu direitu, ema hotu, sidadaun hotu-hotu ne'e, presiza mós haree. Free, gratuita, baratu, ita download vídeo lalais. Maibé nia seguransa ne'e oinsá? Ida-ne'e presiza. Ne'e mós bele risku ba Estadu. Tanba fiber optic, ema intelijénsia liur, bele na'ok ita-nia dadus Estadu nian. Ne'e mós bele akontese. Ita pernah akontese iha uluk iha tempu maun boot sei, iha tempu uluk nian, oinsá ema sadap ita-nia informasaun Estadu nian. Ida-ne'e, ita labele kontente buat hotu katak buat hotu di'ak, maibé ninia risku ne'e sei iha, wainhira fiber optic iha. Ida-ne'e ha'u hetan esperiénsia husi kolega sira seluk, wainhira sira fa'an esperiénsia ho internet ne'ebé mak ne'e. Nia di'ak, ita hotu-hotu bele asesu buat hotu-hotu iha. Bele, saida, fahe hetan referénsia ne'ebé di'ak ba ita-nia, hanesan ita-nia abilidade, ita-nia koñesimentu, koñese mundu, ida-ne'e di'ak. Maibé nia risku ne'e presiza tetu. Wainhira fiber optic nian atu defende nafatin kona-ba ema hotu-hotu nia direitu. Oke, ha'u ba maun Aminu. Kona-ba kazu Ela nian, ida-ne'e interesante tebes ita ko'alia kona-ba liberdade de espresaun ne'e automatikamente ne'e parte husi direitus umanus. Entaun, mana Ela iha direitu ona lori atu hasoru tan, wainhira ema ida ne'ebé mak atu, saida? Hadi'a nia naran. Tanba nia uza nia espasu espresa, tanba nia luta ba feto maluk sira ne'ebé mak sente vulneravel liután iha mundu sosiál media. I nia iha direitu atu mós hetan seguransa, proteje husi Estadu wainhira nia ko'alia buat loos ba injustisa ne'ebé mak akontese. Entaun, ha'u, ita akompaña katak nia mós halo iha ne'ebá. Ida-ne'e, tanba sá mak ida-ne'e, saida? Ita-nia grupu ativista, ita-nia liuliu, ita-nia feto maluk sira sai vulneravel. Se ha'u dada uitoan ba ita-nia kultura patrilineál, ne'ebé mak sempre halo podér boot, iha podér boot, foti desizaun, influénsia ne'e, ita hatene, deskulpa, maun Aminu, mane, mas kultura patrilineál mós hanesan influénsia ida ba ita-nia dezigualdade akontese iha ita-nia sosiedade. Feto sai objetu, feto sai virál iha plataforma, iha tempu agora. Wainhira nia ko'alia buat ida ne'ebé mak loloos ne'e ita hotu-hotu konsidera katak ida-ne'e importante. Ita la sensivel ba asuntu sira ne'ebé mak karik aban-bainrua bele akontese ba ha'u-nia alin, ha'u-nia biin, ha'u-nia prima, ha'u-nia tian. Ita la sente to'o ne'ebá. Ita sente ida-ne'e ema seluk, husik ba ita, ita trata de'it tanba ita-nia konsiénsia la iha. Ida-ne'e mak saida? Ida-ne'e ba. Entaun, nia problema ne'ebé mak ita tenke haree mak labele kriminaliza wainhira ita iha lei, i uza, saida, civil code ka, Kódigu Sivíl atu rezolve lori ba tribunál. Maibé la presiza atu kriminaliza ninia espresaun. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, ha'u tenke tama komarka. Komarka bele nakonu, governu nia osan investe edukasaun la iha, mas governu tenke harii komarka boot, tanba loron-loron difama, difama, kriminaliza, osan boot atu hadi'a komarka. Komarka nakonu. Ida-ne'e mak problema, labele kriminaliza. Ita bele rezolve uza Kódigu Sivíl, tanba ne'e problema entre pesoál. Entaun, labele, buat ida ita lakohi mak labele kriminaliza buat hotu-hotu, tanba liga ho liberdade de espresaun. Labele sensitivu. Iha kampaña, hotu-hotu promove ha'u, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé dook ikus la tuir promesas, wainhira ema kritika, ha'u kriminaliza. Ita lakohi kriminaliza, ita lakohi, saida? Komarka nakonu tanba ha'u difama ema ida. Ita kritika kan atu buat di'ak ba ita. Ida-ne'e mak importante. Entaun, nia problema ita fraku iha edukasaun. Ha'u haree iha education ne'e, edukasaun ne'e. Ita presiza investe maka'as edukasaun atu muda ema nia atitude, ema nia hahalok, hasa'e ema nia koñesimentu. Ida-ne'e mak importante. Se ita-nia edukasaun la di'ak, automatikamente ita-nia lala'ok, hahalok mós la muda. Ita presiza wainhira ita lakohi hahalok ka liafuan ne'ebé maka hamosu insultu, ódiu, rasizmu iha sosiál media, presiza governu, estadu presiza investe maka'as hahú ona agora. Kurríkulu hadi'a, presiza ona halo media digital literasi iha eskola sira hahú husi labarik sira. Atu bele halo labarik sira komesa matenek intelektuál iha oinsá mak respeita malu ne'e iha. Ita presiza investe maka'as edukasaun. La'ós kria lei barak-barak atu kriminaliza ema. Lei la ajuda ema atu muda ema nia ne'e. Lei justru halo ema atu ta'uk liu, atu halo mudansa ne'ebé mak di'ak ba ita-nia nasaun. Tanba sá ita tenke iha be PDHJ atu ko'alia kona-ba direitus ema nian. Tanba sá ita, tanba ita sente katak ita-nia limitasaun mak ita limita ita-nia, ema limita ita-nia direitu atu ko'alia kona-ba saida mak ita presiza atu di'ak ba ita. Entaun, edukasaun ne'e importante loos atu ne'e. Ha'u ne'e, ami AJTL ninia servisu halo oinsá mak enkoraja jornalista sira atu fó solidariedade liuliu ba maluk sira, feto sira ne'ebé mak sai vítima iha asuntu sensitivu. Atu ko'alia, halo media advokasia ba iha asuntu sira oinsá fó solidariedade liuhusi talk show, liuhusi diskusaun. Atu ema loke ema nia hanoin katak asuntu asédiu seksuál, abuzu seksuál ne'e, ne'e asuntu ne'ebé mak presiza loke ema nia hanoin atu iha sensivel ba ne'ebá. Ida-ne'e ita presiza halo, liuliu joven sira oinsá fó solidariedade. Atu nune'e bele malirin, halo malirin ema balu nia hanoin katak buat ida-ne'e krime ne'ebé mak ita presiza muda ema nia mentalidade atu haree. Ha'u kontinua ba mana Bin Bela nian. Ha'u lakohi dehan kontrola vítima asédiu seksuál, maibé ita proteje. Maibé oinsá mak ita proteje, fó solidariedade atu sira sente la mesak. Entaun, iha AJTL, no mós iha Neometin, ami halo treinamentu ba jerál ba feto sira, liuliu oinsá kontra asédiu seksuál iha online. Oinsá sira komprende sira-nia direitu, komprende kona-ba konvensaun internasionál sira liga ho direitus umanus, lei internasionál sira ne'ebé mak liga ho ema ida nia direitu, liuliu feto sira, por ezemplu. Oinsá sira iha kapasidade, abilidade atu fiar an, halo advokasia sosiál media katak para ona halo asédiu seksuál online mai ha'u. Oinsá sira utiliza vídeo aplikasi sira hodi halo advokasia. Ida-ne'e parte husi edukasaun ne'ebé mak ita bele uza. Oinsá proteje malu, fó solidariedade ba malu, asegura iha mundu, saida? Iha be plataforma dijitál. Iha tan oinsá mak atu proteje sira, agora iha ona tools foun. La'ós tools. Iha, bele dehan tools foun ne'ebé mak ita bolu digital trauma. Oinsá ita lori, misal la hatene, ne'e sosiedade sira uza tiha ona ka seidauk. Oinsá ita lori joven sira ne'ebé mak sai vítima iha asédiu seksuál ne'e, ita hanorin sira kona-ba healing, halo konsultasaun ba sira, uza tools digital trauma. Oinsá sira komesa komprende saida mak cyberbullying. Saida mak protesaun iha dijitál, data protection. Oinsá maka, saida mak surveillance, oinsá saida maka gender equality iha internet. Buat sira-ne'e ne'ebé maka atu sira komprende oinsá sira prevene, sira proteje nia an. Ida-ne'e, hanesan iha Filipina, kolega jornalista sira, ativista sira komesa uza digital trauma ne'e, treinamentu ida-ne'e, atu sira bele komesa komprende no halo healing sira-nia setar psikolojia ne'e, atu bele moris fali, move on ka, atu di'ak fila fali, ho hahalok ka asaun sira ne'ebé maka sira hasoru iha dijitál, liuliu kolega vítima asédiu seksuál. Ne'e metin pernah halo investigasaun ida ba alin ida tinan 14 tahun. Nia hetan kazu insestu, vítima kazu insestu tanba husi YouTube. Kontente tanba nia tiu, nia padrastu ne'e tama tiha komarka. Tanba balu, tanba ita falta menus edukasaun ba iha digital literacy. Entaun, ema uza sala aplikasaun balu. Nia lori, nia padrastu ne'e lori nia anak tiri ne'e hodi nonton filme la di'ak ne'ebé maka iha YouTube. Husi ne'ebá nia padrastu dehan, ó hakarak halo, ó hakarak koko halo hanesan ne'e? Tanba alin ne'e menus literasi. Ne'e hanesan tanggung jawab ida ba Estadu. Oinsá labarik sira presiza iha ona lei protesaun ne'ebé mak di'ak iha dijitál. Tanba menus sira-ne'e, alin ne'e halo tuir. Beibeik, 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 nia primu balu mós halo hanesan ne'e ba beibeik. To'o ikus tanba alin ne'e ninia masa, nia menstruasaun ne'e sedu, nia tenke isin-rua sedu. Isin-rua sedu nia tenke lakon nia eskola. Nia tenke, nia la iha direitu ba eskola, nia tenke tuur ahi sedu, secara psikolojia nia trauma. Nia buat hotu nia sente nia liberdade la iha. Ne'e feto. Feto ida ne'ebé mak iha área rurál. Ami halo investigasaun ida-ne'e, to'o ikus ami entrevista nia katak ida-ne'e mós oinsá mak governu bele komesa tau seta kazu asesu ne'e barak. Wainhira ita bá buka iha GCMP, buka Alfela. Iha kazu barak insestu ne'ebé mak impaktu husi asuntu-asuntu, sira aplikasaun sira ne'ebé, aplikasi sira ne'ebé, plataforma sira ne'ebé mak ladún seguru ba labarik sira ne'ebé mak iha menus literasi, digital literasi atu oinsá sira asegura, oinsá sira prevene sira-nia an. I la ba alin ne'e tenke tuur ahi, tenke haree nia oan. Mas nia lakon nia direitu barak. Ida-ne'e maka, oinsá maka ita haree ida-ne'e. Advokasia ne'e importante loos. Ita ko'alia kona-ba direitus umanus, ita presiza halo advokasia. Joven barak envolve ne'e, komesa fahe ba malu katak oinsá ita halo ida-ne'e ba iha, fahe ba ita-nia maluk joven sira área rurál. Raila, ha'u fiar katak halo ona iha área rurál, oinsá proteje sira, komprende sira-ninia, hasa'e sira-nia koñesimentu ne'ebá. Iha Maliana, ami halo treinamentu ba estudante SMA sira. Sira rasik konfesa mai ami. Ami eskola mós ami hetan asédiu seksuál. Husi ami-nia mestre rasik. Tanba sá menus koñesimentu. Presiza duni, ita iha ona dijitál, kurríkulu dijitál iha eskola sira. Buat sira hanesan ne'e presiza esplika ona eskola sira atu sira sente oinsá sira prevene sira-nia an. Ita presiza iha kurríkulu direitus umanus ona iha eskola sira atu sira ko'alia kona, komprende sira-nia direitu, kona-ba sira-nia direitu no devér iha ne'ebá. Ha'u hakarak lalais tama kona-ba ida SIM card hotu. Iha nasaun sira seluk SIM card ne'e, ita tenke, ita ne'e mós ita hola ita tenke rejistu naran. Maibé, se karik ita haree perspetiva direitus umanus ne'e, ne'e sira viola ita-nia direitu. Ha'u la presiza rejistu ha'u-nia naran atu hola SIM card. Se ha'u halo investigasaun ruma ha'u-nia naran ne'e rejistu iha telekomunikasaun, ema buka tuir ha'u, ha'u-nia dadus sira, ha'u-nia KTP sira, sira bele ona. Iha Filipina barak mak sai vítima tanba sira SIM card rejistu ne'e. Se wainhira sira halo investigasaun ba korrupsaun, saida tiha ona? Ha'u haluha tiha naran. Halo investigasaun ruma ne'ebé máfia barak ne'ebé mak akontese iha, envolve iha governu, sira bá de'it telekomunikasaun, hetan dadus, naran kompletu, sira-ninia banku naran sira buat hotu bele, ema bele bloku, ema bele hack hotu, depois to'o ikus sira tenke, balu tenke mate. Kazu barak hanesan ne'e halo ita ta'uk. I sira sente ne'e imi livre, imi mós tenke prepara an. Ba aban-bainrua ita la hatene, tinan 10, tinan 80 tan, ita la hatene saida mak akontese ba ita. Ida-ne'e maka ita presiza halo diskusaun barak, oinsá mak ko'alia kona-ba protesaun ba ita-nia direitu, prevensaun, buat be seguransa sira, safety sira-ne'e presiza ba ne'ebá, maibé ita mós presiza haree ona kona-ba internet platform sira, kona-ba misinformation, censorship, hate speech sira ne'ebé mak dala ruma ita mós limite ema ninia direitu privasidade. La'ós entre ita, maibé oinsá ita mós respeita ema seluk ne'ebé iha leten foti desizaun, ita bele kritika, maibé edukativu, katak la'ós insulta, rasismu, ne'ebé mak ita hasai hodi hamosu fali, ita haburas liután sira asaun negativu iha sosiál media. Ita akompaña barak iha kampaña ema share hatún ema nia privasidade, ita-nia na'in-ulun sira hatún ita-nia na'in-ulun hanesan ne'e, terus ita gosta share. Tanba ita-nia espresaun ne'e livre loos, ita uza sala ida-ne'e, ita halo insultu ba ema nia privadu. Ida-ne'e mak la di'ak, ida-ne'e ita presiza duni regula, no investe maka'as iha edukasaun, ida-ne'e importante loos. Di'ak, iha sesaun perguntas no resposta primeiru ita haree hanesan foka liu ba iha literasia edukasaun. Importante tebetebes atu ita-nia joven sira konsume informasaun sira ne'ebé maka pozitivu duké negativu. No oinsá bele asesu, tama, utiliza dijitál, internet ho responsabilidade, maibé mós governu tenke mós fasilita kondisaun ne'ebé seguru. Ida-ne'e mak sesaun ohin ita iha. No ita sei loke tan oportunidade perguntas ba ema na'in-rua. Karik husi liman loos no liman karuk, feto ida mane ida ne'e di'ak liu. Oke, iha kotuk iha ida tan. Iha, oke, na'in-rua. O kolega feto ruma iha? Vamos, feto sira. Ok, so feto ida iha no iha mane na'in-rua. Entaun, mana Kiki bele ajuda fó hela mic ba sira. Ya, keta haluha fó naran no mós perguntas direta, ya. Labele halo komentáriu tan ona, tanba orsida ita sei rona komentáriu barak. Faz favor. Ok, muito obrigado pelo tempo. I dala ida tan, dadeer di'ak ba ita hotu. Ya, ha'u-nia perguntas diretamente ba iha parte Estadu nian, i ha'u-nia naran kompletu Edigal Manuel Sarmento Lobato. Edigal. Ya, ha'u-nia perguntas diretamente ba parte Estadu nian. I ha'u-nia perguntas ne'e hanesan ne'e. Ita ko'alia kona-ba era dijitalizasaun. Tanba ha'u iha observasaun diretamente, wainhira ha'u haree labarik ne'ebé mak iha idade ki'ik, iha idade 6 anos, 5 anos, feto mane, wainhira ha'u la'o atu, ha'u sai husi kampus, ha'u fila ba uma, ha'u haree sira nonton hela pornografia iha iPhone. Ida-ne'e sai hanesan ameasa ida ba labarik ki'ikoan sira. Ida-ne'e mós bele sai hanesan dezafiu ida atu bele halo ida-ne'e mosu iha sira-nia hanoin ne'ebé negativu, atu bele mós sira-ne'e bele implementa iha sira-nia moris. Ne'ebé ha'u husu ba parte Estadu se karik bele blokeia tiha pornografia ne'e husi Google ne'e. Tanba ida-ne'e ne'e sai hanesan problema boot. La'ós ba ema ne'ebé boot, maibé ba mós ema ki'ik sira, labarik ki'ik sira. I ha'u-nia perguntas dala ida kedua ba ha'u-nia maun. I hanesan juventude, maun nia perspetiva, se karik ita sira juventude ne'e mak uza teknolojia ne'e sala. Oinsá mak ita bele buka meius atu bele uza tuir nia dalan. Ha'u sente mak ida-ne'e de'it, obrigada. Oke, di'ak, ha'u direta langsung ba perguntas. Hanesan ohin mana Giovanni ko'alia ona katak iha, deskulpa, ha'u naran Elizabeth, iha ha'u-nia pergunta hanesan ohin iha mana ko'alia ona katak SIM card ne'ebé mak katak ita haree de'it ba katak iha Timor katak iha SIM card ita partilla i seidauk iha ema, governu seidauk tau toma atensaun ba ema atu labele fa'an arbiru iha SIM card sira iha ita Timor. Katak wainhira sira fa'an partilla SIM card barak iha ne'ebá katak ita la iha rejistu ka lae, la iha identidade ba atu rejistu SIM card sira-ne'e. Entaun dala barak iha parte dijitál, era dijitál Timor katak internet balu, iha ita uza iha WhatsApp, wainhira WhatsApp, ita tama sira uza nomor ne'ebé ita la hatene, sira video call ita, sira mai langsung ho, sira uza, hatudu sira-nia alat kelamin ne'e ka seksuál ida-ne'e, entaun ita ho ita hatudu to'o ita ne'e, entaun sira bele rekam ida-ne'e. Entaun iha ida-ne'e katak ita langsung, ita nu'udar vítima, ita wainhira atu kesar ida-ne'e, ita la iha bukti ida ne'ebé mak di'ak, no la iha ne'ebé mak bele di'ak ka wainhira ita bá iha parte ne'ebá atu buka informasaun la iha. Entaun iha ida-ne'e katak parte governu nian atu nusá mak bele hamenus parte SIM card nian atu labele partilla arbiru atu fa'an arbiru iha ita-nia nasaun ohin ne'e. Mak ne'e de'it, i obrigadu. Di'ak, ha'u-nia respeitu ba oradór sira, no mós ba ami-nia profesora Juvita, no mós ba kolega sira hotu, komisaun sira hotu ne'ebé mak organiza eventu ida-ne'e. Ha'u naran Armando Gomes, mai husi munisípiu Ermera. Ha'u-nia pergunta liga duni ba dijitál. Ita ko'alia kona-ba atividade dijitál, buat ne'ebé mak kompleksu. Buat ameasa boot ne'ebé mak ha'u-nia maun diretór ezekutivu TIC hatene, tanba hanesan IT, entaun buat ida ameasa boot mak hacker. Depois, ita iha buat ida data user, kada vez kolega sira balu ne'ebé mak sai vítima ninia data ema na'ok, hacker sira bele hack. Entaun sira sai, ida-ne'e sai hanesan kestaun boot ida. Entaun, fila fali ba pergunta mak ba tuir ha'u-nia maun diretór ezekutivu, nia haree hanesan reprezentante governu. Oinsá papél governu hodi asegura data user ema ida, ema